Ҫав вӑхӑтрах республикӑри санаторисенче пирвайхи сиплев курсӗсем пуҫланнӑ. Вӗсенче халӗ ҫуркунне коронавируспа чирлесе ирттернисене йышӑнаҫҫӗ. Ковидпа аптранисем май пур таран реабилитаци тухчӑр тесен мӗн тумалли пирки Надежда санаторире сӳтсе яврӗҫ. Ку тӗлӗшпе хӑйӗн шухӑшне республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев та пӗлтерчӗ. Чӑваш Ен изоляци йӗркине ҫемҫетмелли иккӗмӗш тапхӑра куҫнӑ-куҫман санаторисем умне пысӑк тӗллев лартнӑ. Халӑх сывлӑхне ҫирӗплетесси. Чи малтанах пневмонипе чирлесе ирттернисене пылчӑкпа сиплекен учрежденипе Надежда санатори йышӑнма пуҫланӑ. Раҫҫей сывлӑх сыхлавӗн министерствин сӗнӗвӗпе вӗсенче ятарлӑ курс йӗркеленӗ. Тӗрлӗ физиотерапи процедурисем, кислород камери, массаж, Минераллӑ шыв ҫакӑ пӗтӗмпех ковид хыҫҫӑн сывлӑха ҫирӗплетмелли курсра пур. Реабилитацие чи малтанах пневмоние йывӑррӑн ирттернисене йышӑнаҫҫӗ. Пирӗн тӑват учреждени, санаторий «Надежда», Чувашия курорт тата икӗ больница, пӗрремӗш больница больница имени Осипова ҫак ӗҫпе ӗҫлеҫҫӗ. Паянхи куна, шел пулин те, пирӗн ҫак учрежденисем тӑватҫӗр ҫын таранччен, уйӑхне тӑватҫӗр ҫын таранччен кӑна хӑйсем урлӑ кӑларма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ҫынсем нумайрах ҫакӑн пек пулӑшу илччӗр тесе эпир паян йышӑну йышӑнтӑмӑр ӗнтӗ санаторий Надеждӑпа Чувашии курорт бази ҫинче вӗсен мӗншӗн тесен гостиницӑсем пурри пирки кунӗпех ҫынсем ҫакӑнтах ҫак лечение илсе хӑвӑрттарах нумайрах ҫынсене пулӑшма май пултӑр тесе хамӑрӗнчен йышӑну йышӑнма палӑртса хутӑмӑр. Пурӑнма тата ҫиме ҫынсене ҫуррине эпир бюджетран тӑкакне саплаштарса парасшӑн. Хальхи вӑхӑтра 2000 ҫурӑ ытла ҫынна реабилитаци кирлӗ. Санаторире сипленме ирӗк паракан хута вӗсен участокри терапевтран илмелле. Сывлӑха ҫирӗплетессипе хӑш-пӗр процедурӑна ахаль больницӑсенче те тӑваҫҫӗ.